Palengke Report. Good morning, Idol Bernard. Morning! Ite man naman ti presyo ti na duma-duma ang native vegetables. Itatangal daw Market Day Wednesday iti Tiendaan iti Lawag City. Presyo ti kamatis 50 pesos ti kada kilo. Bulong ti lasuna 10 pesos ti kada bundle. Bulong ti parya 50 pesos ti kada bundle. Okra 80 pesos. Balangig 10 pesos ti kada bundle. Sabong ti karabasa 10 pesos met. Ti saluyot ket 40 hanggang 50 pesos iti kada bundle. Ti betpetchay ket 40 pesos ti kada bundle. Laya 2 pesos ti kada kilo. Bawang 150 pesos. Sibuyas 140 pesos. Kalamansi sa gasuta pesos. Kastamet ti siling labuyo sa gasuta pesos ti kada kilo. Ti sili apang pakbet 70 aging ganat 80 pesos ti kada kilo. Palang 2 gasuta pesos. Parya adadakkel 100 pesos aging ganat 110 pesos ti kada kilo. Timet parya ababasit ket sa gasuta pesos. Tarong 60 to 70 pesos ti kada kilo. Karabasa 45 to 50 pesos. Sitaw sa gasuta pesos ken ti kabatiti 90 aging ganat 100 pesos iti kada kilo. Data pa ilay nga rod Idol Bernard ti presyo tinaduma-duma ang native vegetables itatangal daw iti Tiendaan iti Lawag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G. Tatak RMN.